De más reciente, el Agricultural Section del Philippine Statistics Authority o PSA y habla que hindi bastante supply de karne manok na syudad. Razón para subir presyo de karne manok na mercado maski na mga normal días. Na entrevista con el GIP Coordinator del Departamento de Agricultura, Ann Madrazo, ta falta siempre producción de manok na rehiyon a mediante el esfuerzo del Departamento de Agricultura extende con di ila programa. Cuantos na di ila livestock programs, amo para dale asistencia na mga farms na rehiyon. Si tiene kami aquel mga medicines and biologics tan assist con ese. Especially aquel mga benefactors under na multiply poultry. Oh, kay el kuan di amon is more on LGU el assistance. Si tiene walk-in clients, ta pwede tamin kami ayuda. Pero el asistencia di amon na mga livestock technicians. El Departamento de Agricultura amo el quien encargado para el programa a ver mejora producción de producto agricultural na rehiyon. Concentración según el Departamento de Agricultura amo el mga backyard raisers, mientras el City Veterinarian's Office amo na commercial farms. Hindi lang kita ta dali kanila habla sila tamira ba? Oo. Now, mucho ya kita ya si feeding program aki. Oo, mucho ya tamin kita yan distribute mga animals, hindi lang poultry, tiene cabrito, tiene tamin na baka, tiene na sheep, mucho na livestock programs. Puera con este subí también según el población y demanda del ciudad, razón para falta el supply de manok. Aquí también según te depende el otros cercanos isla que ta contribuir para más menor a supply na ciudad. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.